Agende gukurikirana n'indirimbo zawe, urabizi. Ushobora kumuha kapera kugira avuga ati bwa bundi b'abantu baririmba neza baza gukurikirana Sandi Umoja TV, bace baja hariya nyene, urabizi, kuri YouTube kugira babashigikire, bafite mugongo. Mwegere ngaho muduhe kapera, sinzi ko Nta kibazo. Twaririmbye indirimbo yitwa Ijambo Ryawe. Niyo zina ryayo iyo ndirimbo. Muducishirize ko akantu gatoya gusa kugira abariko baradukurikirana muri Sandi Umoja TV bumve ko nagiye twagendeye abantu bazi kuririmba babishoboye. Yego, karibu. Ijambo ryawe Mana ni ry'ukuri, uvuze rimwe gusa byose birashoboka, usezeranye Mana urashitsa, ijambo ryawe Mana rihumuriza imitima. Amen, amen, amen. Makofi mengi kwa Yesu. Shangilia Yesu, makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi baba ya Mungu. Oh. TV, turabahaye mwiriwe na mwaramutse bivanye aho umwe wese aherereye. Iyi ni Sandi Umoja TV ibazaniye izana ibiganiro bitandukanye. Aha twaje kugendera urusengero rumwe nk'uko muvyumva, ni gikorane, ntituzi ngo ni gikorane icahe. Reka tugende mudukurikirane nka Sandi Umoja TV, mwumvirize ivyo tugomba tuganire na bene data umwe canke babiri batatu, twumvirize ico kiganiro intumbero yacu. Cameraman, let's go. Aha rero nk'uko mubibona tugomba tuganire n'abari hanze. Turabona abantu bashajije bambaye ukuntu, dushaka kuvugana nabo tuganire, tubabaze ukungene ibintu bimeze, tubashikirize ibintu bitandukanye bimeze neza. Ndumva ingoma murazumva. Action. Bakunzi ba Sandi Umoja TV, nk'uko mubibona ngaha turi kumwe n'abasore n'inkumi bambaye neza bashajije. Ni ku rusengero rwa GMC, habaye igikorane, mugabo ntitwamenye intumbero y'ico gikorane. Nico gituma twashimye kuza guhura n'aba bantu tubabaze intumbero y'ico gikorane n'ivyo basanzwe bakora muri urwo rusengero. Mwiriwe? Mwiriwe cyane. Murameze neza? Turakomeye. Sister, wewe gute? Turashima cyane. Meze neza? Cyane gose. Ndabona undi musore ngaha ari pembeni yanje, reka nawe nyene tumubaze. Mwiriwe? Mwiriwe. Umeze neza? Ndashima. Intumbero y'iki gikorane ni intumbero nyabaki? Nk'abariko baza kudukurikirana kuri Sandi Umoja TV, twobashikiriza iyihe ni iyihe ntumbero twobashikiriza y'iki gikorane? Murashobora kutubwira? Bon, thème ya kino gikorane d'abord yitwa "Ntawaretse ibyiwe ku bwa Kristo atazobishumbushwa". Sister, we nta kindi wokongerako? Ico nokongerako nuko twahamagarira cyane abajene benshi kwiyegurira Kristo. Musore, we nta kintu wovugana? Mu bisanzwe ico novuga nuko hari umunezero muri twebwe kubw'iyi thème, ego. Amen, amen. None nk'ubu unye abaza kubakurikirana muri Sandi Umoja TV babonye mwambaye kuno kuntu mwaberewe mwashajije, mbega ni chorale canke murasohora indirimbo, bimeze gute? Mushobora kutubwira? Ya, ni chorale yitwa Miracle Voice. Ego, dusanzwe turabaririmbyi, turamaze no gukora indirimbo, turafise n'izindi. Mumaze gukora indirimbo zingahe atari ibanga? Bon, pour le moment tumaze gukora indirimbo imwe, muga turafise izindi zikiri muri studio twakoranye n'abahinyanyuzi musanzwe muzi cyane, yes. None murashobora kuduha cappella? Twe turakunda kugira muduhe cappella nkuko muri ngaha, mwashobora kuduha cappella kuko hariyo abariko baza kudukurikirana bovuga ati ibi bintu mbega nivyo, aba bantu barazi kuririmba, bimeze gute? Murumva ko bishoboka ko mwobaha cappella kugira nanjye ndayikeneye, kubwanjye ndayikeneye. Ego, cappella twari kubaha, ariko twamaze kuruha, tumaze iminsi Oya, ibiri cyane. gato gato gusa mutugirire akantu gatoya ko hariyo bariko baradukurikirana batazi yuko nivyo muzi kuririmba. Mu bisanzwe kugira umuntu muryohere agende gukurikirana n'indirimbo zawe urabizi, ushobora kumuha cappella kugira avuga ati bwa bundi b'abantu baririmba neza baza gukurikirana Sandi Umoja TV, bace baja hariya nyene urabizi kuri YouTube kugira babashigikire bafute mu bwongo. Umwegere ngaha muduhe cappella, sinzi ko Nta kibazo. Ego. Twaririmbye indirimbo yitwa "Ijambo ryawe". Ego. Niyo zina ryayo iyo ndirimbo. Muducishirize ko akantu gatoya gusa kugira abariko baradukurikirana muri Sandi Umoja TV bumve ko nagiye twagendeye abantu bazi kuririmba babishoboye. Yego, karibu. Ijambo ryawe Mana ni ry'ukuri, uvuze rimwe gusa byose birashoboka, usezeranye Mana urashitsa, ijambo ryawe Mana rihumuriza imitima. Amen, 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 amen. None numvise muririmba neza, muririmba n'ukuri amajwi ameze neza, ari au top. None ni igiki mwosaba bariko baradukurikira, baza kudukurikirana muri Sandi Umoja TV? Mwobasaba iki kugira babafashe? Urumva ko mufise déjà, murafise indirimbo, mugabo rero uburyo nibwo atari kirenga. Nk'aba ariko baza kudukurikirana muri Sandi Umoja, mwobashikiriza iki? Mwobasaba kahe gafashanyo kugira babafate mu mugongo kaza? Abakunzi bako badukurikirana ba Sandi TV, ikintu twabasaba nuko bodufata mu mugongo, kuko impano ni nyinshi zirahari, abaririmbyi abaririmba neza, ariko ugasanga habura uburyo, na cyane cyane uburyo bwo gukora amavideo, kandi dushaka gukora amavideo afise qualité nziza. So ndibaza yuko ico dukeneye ahanini nuko mwadufata mu mugongo, yaba mu buryo bw'amasengesho, yaba no mu buryo bw'amafaranga, kugira ngo igikorwa c'Imana. Kibandanye kija imbere cyane. Ndumva bimeze neza cyane. Sister, we ntacyo wokunganirako ko bariko baradukurikirana muri Sandi Umoja TV? Ico nokongera ko nuko ahanini bodufasha gusenga cyane, kuko igikorwa co kuririmba ni igikorwa kitoroshe cyane, na cane cane mu gihe kirimwo abajene benshi, ko abajene duhura na byinshi ugasanga biratunaniye, ariko intumbero yacu si uko vyotunanira, ni gutera tuja imbere. Ndumva muvuga neza cyane. Wewe ntacyo wovuga? Mu bisanzwe icyo novuga, umutima wo gufasha si gutanga amafaranga, ariko umutima wo gufasha ni uko kwanza ubanza gukunda ivyo bikorwa bakora, hanyuma ukamenya n'ico bakeneye, kuko umuntu ashobora kuba akeneye impanuro. Twe turakenera impanuro, turakenera uburyo, turakenera abatuyagisha, kuko kugira ngo tumenye neza ko tutari twenyene, dufise abakunzi. Mu bisanzwe, mu yandi majambo, turakenera abakunzi, aba partenaire mu mugwi, ego. Bakunzi ba Sandi Umoja TV, nkuko mwavyumvise, mwumvise ingene baririmba neza. Basaba ubufasha, mubafate mu mugongo. Numva ko bafise indirimbo nyinshi bakeneye gusohora, mugabo uburyo atari kirenga. Mwebwe muriko muradukurikirana muri Sandi Umoja TV, bakunzi ba Sandi Umoja TV, turasaba yuko mwobafata mu mugongo, hama uzokenera kubafasha muzoce kuri Sandi Umoja TV kugira ibintu bigende neza. Si mwebwe gusa, natwebwe wa Sandi Umoja TV natwe turakeneye kubafasha. Kubafasha si ukuvuga ngo ni uburyo cyangwa ubu n'amasengesho, cyangwa tugapibliya indirimbo yabo bamaze gusohora, bamaze gushira hanze, kugira n'abandi bazikurikirane, bumvise ukungene bakora igikorwa neza bashobora kubafasha. Ciao ciao.